Ja, te paka eko lot I Tapatapao. Sorry pale tonu le internet ua pe kako lai. Ya msalo le utoe ma ya ole tasi le pale nopo tonge tangata and le ka ue te salo pe nga mo ol matandonga di si ba nga mo mo na tatu lai. Office up there. Ole la ko main office lai dunga oe la tu pale ai. Tonge ya ma wa tasi lua po em fain patanga o mo Yeah, e pasa lau 400 feet above sea level, osa na whanga silina maulunga. Yeah, tele la au o mosa oi. Ole coach le lalo I ole e omo I la lole vaenga le tu maila au ia. And ia ole va ia tuna tai le taulanga o pia. Tala patai o faleata. Pasa solo anga kai le. Ile taulanga I pia. Sorry, wo motu atum salo pa le tono internet na lela. Ya le to tampa yatul tato live. Ole maunga baya la tu mai ol pitola. That's smart baya. Pa solo I fole itai le taulango pia le sale nei le tos matasi o le masino o kuso taola sumo mo setema. So Tapatapao ai le yo sa le sa. La to ofisa utu. Ia mafale ia o ponga falua le baenga le ole fatan malone pei paka I no fanga nei Tapatapao ia msalo to te lele I o mai ute ne pasi mawalungo no fanga ne ia msalo kere lo pe ola mo le pe ale la loi te lo le pe ai le va matu o mtu ate le le va matu le si o ia no fanga le ne mal ba ia tu te I le taulanga ia pia Pio no fanga I si o album ko tala fenga I le pe fa pena se we mano lo se tasi pe lo ole no sa u le so na pina pa se malo longa le so ale to te liu I New Zealand mana tu e fa tu sta tu la di le ba ngale ole tau pa le tonu male internet hopefully my Wi-Fi is picking up all right. Yeah. Yeah, e ola. Ma e sumi pu le la lui. Yeah, mo so oile tu mai lumai.
Nangatala ua mai ia so ia anga o le tek sa iai ia o le ua umana faufale o te bak. Se tatsifo ina lau lo tulanga musika. Ia salo ona musika umaina fausia ia le nei vaenga o mantua ana fai mai te bakal matanonga duas fulum tau sanga te waipea. O langa polomisi leo na tua e toi fo i mai nei soi tuai. Le la ua saufalang pisinisi leo. Mana i tau ni sa mo le so le sa. Matango fiel ba ia tu o i a fiati i po. Le fe la fi mai o moli fo o le taulanga. Beautiful place. Mai Tapatapao e le tei paka eco lot. Na ia information nai lunga o le tato video. Aso tai mai ai pe a fai te fia pa mai ia te o le tele ona maloi mai engen lani. Ia atunu ulai o masalo pe o lai open tele mo tangata mai fafo. Ia mtato fo i nei pe a pa pe a te lo le pe ala e okal mo pe ala ia masalo i lo uloa kul kako kamel ale te I can see i Mataafa o le tino o kalmo le pe ala yo. What a beautiful view. I lo le lea tua ene il talfata i o pia o le taulanga le wafu o matautu. Ia whaasolo mai taulanga ma ia whaasolo mai la tu paleata. La au e le ngel mo sa oilele o le mo le fual mo sa. Lo ia man swimming pool. Tato sabal vali atu lalo ian tato wanga ia tu lea. Fasima ulungo le engalea e mai lunga i. Salo pena e mawane i alanga lena motu tātou lat il maa talnonga matei paka. Na ia lungo le tātou alato Samo Entertainment TV ia ulitaya. Falua le lalo i le sa uno foi ia e fonga falua fo la tu mai lunga i o. Mana ia leo lau whai ma te leo me te tō. Mātango whirtunga la au. Ia e mal paluanga le ia o te leo o i le ele e nga. Whai ia se mawalungo le enga le e a e mai ilunga i.
O le, na matanoa ni mala whinga o te paka. Ia o lai atas teine o le o. Whaima o te leo i lantou na whio mai lunga i. Na toi fo'i ai lai loi o. O na whaia si maulunga le enga. Ia o le pito le lalo le fale. Ia. Ia mo swimming pool e malo. O mai oi. Ia, tam whainga luenga. Pisi au kou au. Te leo palangi mai oi atu nula au. E in samo e whai mau mai. Seasa au. Pea o maloi mai pafole telena ala. Le to tele maloi el terminei o malo fo mai fafo. Pela specialize a fo ia le. Ia fatan malo de mo tangata fau mai fafo. Le fa mai ia te pakan de matanonga e lim fainga walk in. E lim fainga sau loa ia ai fatai lena maulo wa no e tau mo el potas. Ai lo yelan telefon. Na e vai lungol tato wala ata. Faile poki. You can't just walk in. Ia o te mangialo was. Ola le mele, pesca mul mele. Lau fala. Ia lau fala. E yang folding ol kamu. Ya, le la tatu wanga ila lo le enga. Le enga la le te fe tu e fai yasi ma wolunga le tu lunga le enga. Ya e fengo fiana e mai lunga. Si ta mai ta vale ale pelwa i ale fenga e mai lunga le enga. O le mangi ta vale ne Samoa fo ma le ngol ta wol pensing o la wala le nga ia tu lalo ia nga ia se va nga mai lunga nei le te paka e ko ma fo i lana tautua i musika leva na pese ia te paka wa nei ia le ho la wa fa ilana hati